Ringkhaluiya zimiksho ngazin khokharum hili rāzangkahai saikorali latluida salam miluishitda lei. Varivarāwui shim hili rāzangda apong ateiteida sharuk khuingarumkahai kala khokharum hili Varivarāli masot chigatda Varivarāwui tui nganāra da rāzangkahai saikorali Varivarāna chipemkhami ngasāranu. Kala ithum manglāwui sokhami kachungkha samphanglaga latkhaungla ngasāsei. Arui ngayāwui Bible text ishi Bible pāmina tharcha eina pāmihaira, ina mapāluiakei. James wui lairik hiya Vareshi okathui apam ngateiteidali chayang eina pamda khalei, ngafuyang eina zatda khaleiyabingli kakapiya chithina. Ithum Vareshi akha sāda otsak eina ringchithei khavai, thang kachidawui ithumwui ningphaning kasā khavāwui pongli mibingna shichinda khalei apong saikora hi tamkhui kapai ngasālu kaji hi James na kakapiya chithina. Chieina arui ngayā pāshok kahaiya text hiwui eina ina khuishokngai tuipong chiya quick and slow, kathak kala kahui kaji hi ithum tuipong sāda machukrumngaiya. James na hili hāngkahai hiya, ithumli nganākakhuiliya thaklāklu, kha khamatui eina malung khavātliva taplāklu da hānga. Hāngda khaleiya tui hi ithumwui divine rhythm da, Varivarāna mida khaleiya rhythm chi ithumwui relationship li, ithumwui manglārinli khamataiya principle akha sāda ithumli khamina. Hiwui principle shichintheiakha ithum ringkhangarumli conflict marāmara, ithum shitsangarokra, kala Varivarāwui character chi nawui mirin, iwui mirin eina reflect sāki kajina. Khare point li, quick to listen, nganākakhuili thaklāklu da verse 19 chili hānghaida lei. Hithāda hāngkahai akha lei, Varivarāna ithumli kasem hi phasā part kachungkha phonmi, kha chiwui ngachaili khamor male hiva akhamanga, kha khanāva khani phonmi. Chiwuivang eina nawui khamorna shikachin chili mataimeida nawui khanā hi shichinlu. Nawui khanā hina nganākakhuina chungmeilu, khamatuina teomeilu kaji hi hāngda khaleina. Ithumna yangakha, ithumwui khanganāpaliva matuida khaleipa, matui kashokpa hina chungmei leipai. Hili James na hāngda khaleiya, Varivarāna ithumli khanā khani phonmihaoda nganākakhuili thakphalungra kho. Vareshi akha sāda, pharāluishit kahai Vareshi akha sāda nganākakhui hi nathum themphalungra. Manganākhuitheithura jiakha, khanganāli mathakthura jiakha, nathumwui lungli conflict rāra, nathumwui lungli mamayākhangarok khon kazār hi rāra kaji hi James na hānghaida khaleina. Ithumwui emotional intelligence da ngathor ina pankahaiya, hikathāwui nganākakhui, khamatui, ithumwui temper control kasā katonga hi emotional intelligence wui eina kharāna. Emotional intelligence khaleibing china, apply kasābing china hi sātheira. Ithumwui relationship, preigaharwui, church wui, ithum ngasotnaowui relationship kaingarokda khalei hi khamataiya factor hi khiwui eina rākhala jiakha, ithumwui communication wui eina rāi da hānga. Preigahar sālaga, apreivana awui sākhangai, vākhangai, awui kaphaning, awui emotion, awui feelings kachungkha leisālala, gaharana manganāmithura jiakha, apreiva china matuingailala, gaharana manganāmithura jiakha, apreivawui kaphaning hi, emotion hi tāthui mamānhaora. Tāthui mamānkahai eina preigaharna shitkasang vāthaora, ningkhamong chi rāmamānhaora. Chieina ithumwui preigaharniwui mirinli, apreivana matuikhangai, hāngkhangai chi agaharana saklāk eina nganākhami tharan chili, apreivana awui wuklung thukmeikap kajiwui tui hāngshok kashap. Chithāda feelings chi express sāshokkahai tharan chili, ani khaniwui ning kakasā, ani khaniwui relationship chi close sāmeithuihaowa kaji kasāna. Chieina ithum manglārinlila, ithumwui relationship mangli tāthui khangasak maningla, manglārinlila manganākhui kathei Vareshibing chi mararsangmara. Ithum church rākachinglala, Varivarāwui tui rānganāda khalei hi manganākhui theithura jiakha, nawui Vareshi kasā, iwui Vareshi kasā rarkasang hi maleimara. Ithum pulpit hili rākhamatui, Bible tamkhuikahai mi katonga lecture sākathei maningmana. Pulpit hili program sanglaga rākhamatui rākathan katonga matuikathei sākathei maningmana. Thāsāilala, nganāda khaleiya ashangva china patient leilāk eina nganāmiakha, ana matuida khalei katonga chi nawui vang iwui vang machunasālala, tamkhui kapaiya, khui kapaiya point nao akha khanimang chila nganākhui theida leiakha, chi Varivarāwui tui James na kahāng nganā, khanganāli thaklāk kahaiya mi kaji chi, chili kahāngna. Chieina hili hāngda khalei tuipa, nganākakhuili thaklāklu, nganākhui theilu kajipava, just miwui akhon chi nganālaga, sound pa chi shālaga tangkahaili maningmana. Kha nganākhui kathei kajili kahāngpava, deliberate, thāda vāshunglāk eina, or patient, khāngtheilāk eina, and thorough attention. Kala nawui ning katonga attention milaga khanganā. Hikathā practice sākashap mibing chi nganākhui thei chi. Nganālaga, a matuitheiya, mamatuitheimana da bichar sāvākahaibing, awui chi sāngnaiya da complain sākahaibing, kala kachikathā lairik pālaga, phone singlaga attention divert sākahaibing, manglāwui kathuk katui a manganākhui theimara. Ina Bible li akha hāngga, 1 Samuel chapter 3 wui verses 1 to 10 li kapā tharan, Samuel hi nganuilāk eina Varivarāwui rao Eliwui azingli otram ngathalaga pamsai. Kala 1 Samuel chapter 3 wui verse 1 li pāakha, atam chitharan Varivarāwui phongkhami, Varivarāwui vision chi maleisāmada, Varivarāwui akhon chi tātanglāk eina kashā samphangi chi. Varivarāna awui phongkhami, awui vision hi khamhaoda, Varivarāwui akhon chi nganāngailāk eina, tanglāk eina khalei atamli, Samuelna thangkha pi ngayai zanglaga, pi vākida pamda leilaga mang thāda, ana akhon akha shāi. "Samuel, Samuel, i hili leida lei." Ana ngakarthuilaga, awui akhava Elina kahohaili da vālaga, "Ojā, na ili hola?" "Mahomana, ungpihaolu." Unglaga ungpiluihaowa. Latluida Varivarāwui akhon china, "Samuel, Samuel," da rā, "Ho, i hili leiya." Rā ana Elina kahohaili da vālaga vāngahānlui. "Mahomana, ungpihaolu." Matishida Varivarāwui akhon china rāhoya jida chi. Chieina khamatipaliva, Elina phaninghaowa, nao hili, nao hili Varivarāna holāk kahaida leira. Chieina Samuelna ili hola da rārāsā kaji eina, Varivarāna kahora. Arui nali Samuel, Samuel da rāhoakha, i Samuelna, hili leida leiya, i nganāda leiya, hāngmilu da ngahānkālu da Elina tamchithei. Ungpi kaji eina kachangchangda, "Samuel, Samuel," da akhon chi rāya. "I hili leida lei, kha hāngmilu. Speak, matuimilu, for your servant is listening." Nawui rao ina nganāda lei. Attention chi khami tharan chili, ina nganāda lei kaji tui chi attention draw sākhaleoda Varivarāna ali matuiphok haoda. Rāshokki kaji maram chi, chi verse 11 following chili Varivarāna marānphok haowa kaji. Ithumna khanganāli thaklu kaji hi, thāda akhon chi nganākhuilaga thāda atam khangarai maningla, attention milaga, patient leilāk eina nganākhami tharan chili, Samuelli matishida Varivarana rākahoi patient maleishi chi, ya ningkharak, khipākhala da malung vāthai sālapai ithum shi kaja. Marakhali ithumli thangkhamang khamongli rākashao eina tangda ithum ningrakda lei. Ali matishi rākahok chi awui patient khalei. Kala awui attention milaga khanganā tharan, Varivarana ali matuimi phok haowa. Ithumwui mirin, Varivarawui tui pāchinglaga, church rāchinglaga, ithumna nganāda khalei hi, attention mamila, patient maleila thāda atam tākhavai rānganāpamhaira jiakha, Varivarana mamatuimilākmara. Kala preigaharniwui ngasotnaowui relationship lila, attention milaga manganāmithura jiakha, nawui ngasotnaopa china, na preiva china, na gahara china, wuklungwui kathuka tui chi nali khararchan masālākmara. Chiwuivang eina hili, attention, Varivarawui tui, kala khanganāli thaklu kaji hi, hili kahāng kasāna. Psychologist Carl Rogers hoda ana hānga, "Active listening as a form of spiritual hospitality." Ningsanglāk eina nganākhami hiya manglāwui hospitality kathāna. Hospitality kaja khumi akhali nana ringphākhangasak, nawui sheba china khumipali niya unglāk eina ngasāmkhuikhangasak chili kahāngna. Nana ina yarui ashangva kasālaga active sālāk eina nganākhami hi, matuida khaleiya mipā chiwui vangva, na hi phāmeikap kaji hospital khami kahai kathāna da ana hānghaida lei. Leikashiya Vareshibing, ithumwui Vareshi sārākahai lung hili, nali ili Varivarana Samuelli matuikhami thāda, ngasotnaobingna nawui mirinli kayākha ithumli matuimida leikhala? Nganākhui katheiya mibingwui vangva kachungkha machut leida leira da phaninga. One of the greatest dangers, kala shipailāk kahaiya akha chiya, mi akhana lairik kachungkha pālaga, kala lairik kachungkha kapilaga, aming zatlāk kahaiya mi akha ngasālaga, miwui opinion manganākathei mibing chiya danger sālāk kahaiya thot hili ngasāya da. Ithum nganākhui kathei, miwui opinion khuikathei. Kala ina hi maram hi kapā tharan hili, mi akhana kahāng, ana experience khayang tharan chili, Bible institution li, college li mavāsālala, nganākhui katheiya mibing hiva thangmeilāka. Lairik tarākha degree masinglala, nganākhui katheiya mibing hiva thangmeilāka kaji hi ana hānga. Ithum thangkhameiya mi ngasāka jiakha nganākhui kathei hila khamataina. Ina application kathum mikhangai. Listening is a sign of wisdom. Nganākhui kathei hi thangkhameiwui sign akhana. Psychologist Dr. Bill Crawford hoda ana hānga, "Wisdom is the reward of listening." Awor kaji hiya nganākhui katheibingwui sāmanna da hānga. Number 2 li, listening is a gentle act of patience. Nganākatheibing hiva patient khalei, gentle sālāk kahaiya mibingna. Athumwui mathālāk kahaiya character akhana. Kala number 3 li, listening is a sign of valuing others. Khanganā, nganākathei kaji hila mibingli value khamiya machut akhana. Nana ina mibingli value mida nganākhami tharan chili, nawui shitkasang, nani khaniwui trust mataisang haora, kala nani khaniwui lungli khayākashi chi leingarokra da hāngda lei. And the number 1 li James na hāngkahai, Vareshi akha sāda nganākakhuili thaklāklu kaji hi hāngda lei. Kakhaneli, slow to speak, khamatuili mathakalu, khamatuili ngaironlu da hānghaida lei. Kha khamatui eina malung khavātli ngairon hairanu. Ithumna tui hi matuingailāka. Kala tui hi kachungkha matuiakha yonpailāka. Tui hi matui mamān, matui mamān kaji eina khayon chungmamān haoda thangkhameibingna tui tarākha mamatuimana. Ecclesiastes chapter 5 wui verse 3 li khi hāngkhala chilakha, tui kachungkha khamatuiya mibing hiya mangkhamana da shānkhui. Chieina tui hi yanglaga thākha ithum tui hi mamatuiluisila? Tui kachungkha matuiakha mangmeiya jihao. Kala James nala tui khamatuili ngairon hailu, thakta mamatuihailu da hāngda lei. Ithum thākha kathālāksi do? Philosopher Socrates phaolāk kahaiya mi akhana jihaoda, yaronao akhana awuili vālaga, ila lairik kha tamkhuihaira. Chieina ila tui matui katheiya orators akha ngasāda zatngai, ili kha tammilu da. Yaronaopa chi lairikla kha tamkhuihaoda, kala tui khamatui hili matui theilāk kahaiya mi akha ngasāda pam okthuingai haoda, Socrates wui mangāli ana tui kachungkhala vāmatui ji. Chieina Socrates na apāng chi yaronaopawui khamorli vā hithāda sāphinmihailaga, khi ngahānkākhala jiakha, ina nali arts khani tammira. Kala nana hiwui vang ili double fee, fee double sāda ili milu, arts khani, khamatai arts khani tammira da hāngi ji. Number 1 chiya, how to hold your tongue. Nawui male kathāda khamra, kala kakhaneli, how to use it. Kathāda shichinra khala. Nawui male hi kathāda khamra, kala nawui male hi kathāda shichinra khala kaji khani hi ina tammira. Chiwui vang na ili double sāda ili fee shānki kajina da hānga. Yaronaopa china thangkhameina, matui katheina da tarākha Socrates wui mangāli rākhamatui chi, Socrates wui vangva mangkhama, male mashichin kathei mi ngasāda shānkhui haowa jina. Chieina hili James wui lairikna khamatuili ngairon hailu kaji kakhalatpava, ithumwui male hi, ithumwui tui matui hi shichin theilu, control sātheilu kaji kahāngna wo. Chieina control sākathei, male kham katheiya, male shichin katheiya Vareshipa chi mature sākahaiya, manglārinli rarkahaiya Vareshina ji. Born again sākahaiya Vareshibing chi James na kahāng, ava male kham theira. Male makham kathei mibing hiva mararang kaji Vareshina. Male kham theikahaiya Vareshibing chiya self control, khalatta ngarin kathei, patience, khang kathei, kala tui matuili phaptālāk kahaiya mi ngasākahaina. Chikathā miwui eina miscommunication, conflict marāmara kaji hi ana hānghaida lei. Kathāda ithum male hi shichin theira khala kaji hi thot hili, ithum ashangva hili darkar sālāk kahaiya arts akha kho kaji hi ithum shānkhuisa. Ina thuikahai atamli, ngasotnao pastor akha ishi quarter li maram akha vang rai, deacon bing thānlaga church kasao maramli khararchan kachungkha sālaga thuikahaina. Khaleilaga zingkum akhawui thili, ngasotnao mi khangatei akhawui eina pao khi shāra khala jilaga, nali pastor chipa china nawui tui matui chi langsolāki jida hāngda lei kho da. Chieina tui chi shālaga thākha, chithang hon ini khani khararchan kasā chili, ithum khararchan kasā chili, ina khi tui matuihao khala kaji i hi study sāphok kahaina. Study sāyang sāyanglaga, ya, ili langsonai da kahāng tui hi manganāngaimeikap kaji tui, nala manganāngaisāmara. Kha khiwuivang eina ili langsoi da hānghao khala jilaga, iwui tui khamatui chili yonlākda leira. Iwui tui ina kathāda matuira khala chi mamatui kathei tharan chili, ili langsoi kaji hi mina khuithui kahai dala. Chithākhameina, ithumwui ngachaili mi akhana matuitei kahai tharan, Khamlangnaona chithāda matuida lei kho. Mi akhana malem mashichin theimada mashat kahai tharan chili, aramva mashatlāk kahaiya miyurna, mibingna matuiphok kahaida lei hi. Chiwuivang eina James na malei hi matui phapha machilu, mathaknalu, control sātheilu kaji chili kahāngna. Sāna pheichonli thi, mina maleili thi kaji hi. Ithumwui mirin khāngkāki kaji, maishing ngasakki kaji hi ithumwui malei hili leilamo. Chiwuivang eina, ithumwui tui matui, tui khamatui tharan, John Wayne na hithāda hānga, "Talk low." Tui khamatui tharan, akhonla mapangnalu, and talk slow. Tui khamatuila mathaknalu, and don't say too much. Chungnādala mamatuialu. Hi ithum Vareshiwui chānhān, ithumwui tui matuili practice sāphalungki kaji chi, china. Colossians chapter 4 wui verse 6 li hithāda hānga. Nathumna khararchan kasā tharan, tui khamatui tharan, nawui khamorwui eina kashok tui chiya lukhamashanwui tuimang shokngasaklu, seasoned with salt. Machiwui khangayam thāda nawui tui chi mibingli ngayamngasaklu. Nana chithāda mamatuitheiakha, talk less. Tui khamatui suitālu. Hi Varivarāwui tuinala ithumli hāngda khalei. Thangkachidawui practice li hi ithum sāda lei kho. Arui church shok khaleoda ithumwui tui yo ya matuiphokli haora. Khamatui ngayā mapirang eina matuira. Ngathor thuilaga matui haora. Thangkachidawui practice li tui khamatui hi ithum thangmeilāk eina matuikhavai sāsa kaji James na kahāngna. Kakathuma khanaowa point li, slow to anger. Malungkhavātla ngaironhailu. Mathaknalu. Ecclesiastes chapter 7 wui verse 9 li, malung thakna machialu. Kaja malungkhavāt hiva mangkhamabingwui wuklungli lei. Proverbs 16 wui verse 32 li, malung khamkatheiya mipā chiya kapinga, rai kapinga pālila pangmei. Kala a chiya city akha khamung pāliva, i a khalattali mungkashap china phāmei kaji Proverbs 16 wui 32 li kapihaida leida. Ara ana number 1 li ngaironda, thaklāk eina nganākhuilu. Number 2 li ngaironda matuilu. 1 eina 2 hi apply sāthei kahai tharan chili automatically number 3, slow to anger pa hi, ngaironda malung kathui pa hi rāhaora chi. Thaklāk eina manganākhuithei, mathālāk eina manganākhuithei, kala tui khamatuili ngaironda mamatuithei chiakha, number 3 hi pa hi apply masārarmara da hāngda lei. Hi hāngda khaleiya point kathum hi ithumwui emotional intelligence wui apply sāserki kajina. Anger hiva ithumwui emotion na da hānga. Chieina ithumwui mirinli thangkachida frustrate sāda khalei. Aya ithumna yangrāda khaleiya World Cup ngareoda khalei hi mayuithura jiakha, makhuipashi china frustrate sālaga miwui apheili kathak paphā haoda. Yuida leilakhava, thāda tempo chi mathāda ngareo jidala. Ara ashee mayuirarthura, hotnalaga mararthura kaji tharan chili, miwui apheili vākathak mihao. Referee pālila ngam maphāphā haoda vāthui kahaina. Chieina ithum mirin thangkachida stress, conflict, frustration hiva Ithum thangkachida mirinli leiki kaji haoda, ithumla hikathāda apply sāra khala kaji hi James na kahāngna. Chieina, Varivarāwui tuina kahāngpava, malung khavāt eina, verse 20 chili khi hāngkhala jilaga, miwui malung khavātna Varewui khamashung khangarong ot sāvaiki kaji maningmana. Malung khavāt eina khi kankhana tongkazā khuirā khala. James wui tuina hāngda khalei hi yangra. Malung khavāt eina khi kankhana khamashung khuirā khala kaji tui hi mashunglāka. Chiwuivang eina malung vātkahai tharan tui mamatuialu. Malung vātkahai tharan decision makhuilākalu. Malung vātkahai tharan nawui naongarāli malung khavāt eina marākalu. Malung khavāt eina decision kakhui yonra. Malung khavāt eina nao kharak yonra. Malung khavāt eina tui khamatui hi yonhaora. James wui lairikli hāngda khalei, khamashung khangarongna khi kankhana tongkazā khuirā do. Atam akhali America wui phaolāk kahaiya President Abraham Lincoln va, chiwuivang eina awui khararchan pākha, ana ot sālaga malung vātkahai tharan, awui staff bingli, office pamda khaleibingli ana malung vāthaira jiakha, awui feelings katonga chi ana chithili kapisanga chi. Kapiki kaji malung khavāt chi, malung vātlāk eina kapilaga, awui drawer li sanghaowa. Kala awui malung khavāt phāhaira kaji eina, ana chi ungpāi chi. Chi ungkapā tharan chili a khalatta kachungkha tamkhui. Kala malung vātlaga ana kapikahai tui chi, naoda malung khavāt shimānkahai eina ungpā khayang chitharanva, a khalattala khangachee, kakhayek vaikashi tui kachungkha kapihaisai da hānga. Ithum malung vātkatheiya mibing hi gastric la kazār zārlāka. Malung vātkatheiya mibing hi tension leira, ngayā mapitheimara. Phasālila sātsi kajidala. Ithumwui mirin ot kasā khamathā ot masākathei hailāklu. Iwui phasā i khalatta eina tangda tension leikahai, gastric kazākahai kaji hi phasālila kachungkha ithumli effect mida khaleina. Kala malung vātkahai tharan ithum moreila sāhaowa. Hili James na malung khavātli ngaironhailu kaji tuipava, ithumna malung mavātla ngaironda miwui tui chi nganāki kaji nganālaga phaptāmikahaiwui thili ngaironda respond kasā chi mathāmeikap kaji tui chili shoka. Kala chiva mibingli chākapaiya athangwui machi kazanga tui chi chili rāshokhaowa da hānghaida leida chi. Leikashiyabing, chiwuivang eina James na hāngda khaleiya, leikashiya ivāng naongarā, hi theilu, mi kachivana nganākakhuili thākranu, kha khamatui eina malung khavātli ngaironhailu kaji hi phaningunglu. Hi phaninglaga ithum ringchingsa. Hi phaninglaga, hi apply sālaga kharing tharan, ya, awui acham aram mathā kachanga chang, ava kashung kachanga chang, awui eina tamkhuipai kachanga chang kaji Vareshi, mapung phākahaiya Vareshi. Kala hikathā apply sāshap kahai mipā chiva ashangvalila zangtheiki kaji, kala mi katongali ngayur katheiya Vareshi ngasāki kajina. Shākakhui ithum saikora hi eina mirin ringda, thangkachida mirinli ithum ashangvawui ringkhangarumlila phākhamei mirin ngasāsa, Varena somiranu.